Muchas gracias a Ilustradai por la invitación y me han pedido que hable sobre cómo se puede construir una exhibición en un mundo lleno de imágenes, con tantas propuestas. ¿Cuál sería el hilo que pueda sostener el argumento de una exhibición con tantas formas de ver la ilustración? Θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ το Illustra Days για την πρόσκληση και μου έχουν θέσει ως θέμα το πώς θα μπορούσαμε να δομήσουμε μια έκθεση μέσα σε έναν κόσμο τόσο γεμάτο με εικόνες και με τέτοιο πλούτο εικόνων, πώς θα μπορούσαμε να βρούμε αυτό το νήμα που θα μπορούσε να μας οδηγήσει σε ένα επιχείρημα, το οποίο θα μπορούσε να μας βοηθήσει να δομήσουμε αυτή την έκθεση. Y eso quiere decir que tendremos que empezar diciendo que la ilustración, el concepto de ilustración, es un concepto que se ha ido modificando desde hace más de 100 años. Και αυτό σημαίνει ότι πρέπει να ξεκινήσουμε λέγοντας ότι η εικονογράφηση ως έννοια είναι μια έννοια η οποία βρίσκεται υπό διαμόρφωση και μεταμόρφωση εδώ και κάποια χρόνια. Y esto supone un problema de elaborar en la conjunción de diferentes artistas que tienen diferentes conceptos de ilustración, desde la publicidad, el mundo editorial, el mundo llamado infantil o ilustración infantil, el art street y otras variantes que van agregándose y ampliando la idea de la ilustración contemporánea. Και αυτό ενέχει και ένα πρόβλημα, το ότι υπάρχουν διαφορετικοί καλλιτέχνες και διαφορετικές έννοιες που παράγονται από αυτούς. Μπορεί να είναι ο κόσμος των εκδόσεων, ο κόσμος της εικονογράφησης για παιδιά, της παιδικής εικονογράφησης, ο κόσμος των εκδοτών και ούτω καθεξής. Διαφορετικοί κόσμοι οι οποίοι προσθέτουν ο ένας τον άλλον, αλλά και επίσης διευρύνουν την έννοια της σύγχρονης εικονογράφησης. La exhibición La Imagen de la Fantasía este año cumple ya 40 años, en donde han pasado diferentes directores de arte, desde los fundadores de la fundación, que aquí está el presidente junto con unos amigos, artistas como Joseph Wilcon o personas que han desarrollado otras ideas como Mónica Monachesi. Y yo desde hace 5 años que tomé la exhibición, ha sido un proyecto que ha significado ver desde afuera la ilustración, siendo yo una formación de ilustrador autodidacta también. Η έκθεση L'Immagine de la Fantasia κλείνει πια 40 χρόνια και σε όλη αυτή την ιστορία της έχουν εμπλακεί διαφορετικοί καλλιτέχνες σε όλα αυτά τα χρόνια, όπως ο Γιώσεφ Μπίλκορ, κάποια ονόματα, η Μόνικα Μονακέλη. Και εγώ εδώ και 15 χρόνια έχω ασχοληθεί με την έκθεση και η έκθεση για μένα σημαίνει το να βλέπω απ' έξω την εικονογράφηση και το τι σημαίνει και να τη βλέπω επίσης και ως εικονογράφος αυτοδίδακτος. Que hasta ahora con la relación que se ha establecido con Illustradays, este proyecto que me parece muy importante porque es insertar más ideas de pensamiento en una sociedad que está elaborando la idea de ilustración. Con lo cual, la forma en que yo veo la exhibición de ilustración es un centro basado en el interés estético de la ilustración, pero que desarrolla vínculos con otras áreas como la parte didáctica, la parte literaria, la parte de estilo, y una que a mí me interesa mucho, que es la parte poética del artista. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω και την συνεργασία με το Illustra Days, που είναι κάτι που μου φαίνεται πάρα πολύ σημαντικό, επειδή μπορεί να εισάγει νέες ιδέες στην εικονογράφηση και όπως το βλέπω εγώ, να εισάγει καινούργιους τρόπους θέασης σε αυτό που αποτελεί μια έκθεση εικονογράφησης.
Και μια έκθεση εικονογράφησης είναι βέβαια μια έκθεση βασισμένη στην αισθητική, αλλά επίσης έχει και άλλες όψεις. Έχει μια έκφανση διδακτικής, μια έκφανση λογοτεχνίας, ύφους και αυτό που μου φαίνεται εξαιρετικά σημαντικό, μια έκφανση ποιητικής. Es decir, una exhibición contemporánea de ilustración no solamente es colgar imágenes, es meter en un espacio un conjunto de diversidad de miradas, de conceptos, pero además la vinculación con actividades que puede desencadenar a los niños, al espectador adulto, al público, a los bibliotecarios, a los especialistas de literatura, a los maestros, docentes, investigadores de literatura o de libro ilustrado, o galeristas o artistas jóvenes, emergentes. Es decir, la exhibición es un polo que tiene que desencadenar toda una amplitud en una sociedad en muchas categorías. Y eso es lo que hacemos en la exhibición. Δηλαδή, μία έκθεση δεν είναι μόνο το να κρεμάμε κάδρα, εικόνες στους τοίχους, αλλά είναι επίσης και το να συγκεντρώνουμε σε έναν κοινό χώρο διαφορετικές οπτικές, διαφορετικές ματιές και να βρίσκουμε μία σύνδεση μεταξύ τους και μία σύνδεση με το κοινό, το οποίο μπορεί να είναι τα παιδιά, μπορεί να είναι οι βιβλιοθηκάροι, ειδικοί πάνω στην εικονογράφηση, μπορεί να είναι δάσκαλοι, μπορεί να είναι καθηγητές, μπορεί να είναι ερευνητές, μπορεί να είναι νέοι καλλιτέχνες ή παλιοί καλλιτέχνες, μπορεί να είναι γκαλερί. Όλα αυτά σημαίνουν ότι μία έκθεση είναι ένας πόλος έλξης στην εικονογράφηση, που επίσης ταυτόχρονα διευρύνει το πεδίο και αυτό είναι αυτό που κάνουμε εδώ. Y el modo en que se construye la exhibición, el cuerpo de la exhibición es un huésped de honor, que significa encontrar un artista contemporáneo referente que haya tenido ya una carrera larga, en la cual tenga ya un discurso conceptual, un discurso filosófico, un discurso artístico, y mostrar la forma no solamente de cómo ilustra, sino de cómo piensa. Και γι' αυτό το σώμα, ο κορμός μιας έκθεσης, είναι επίσης και το να βρούμε έναν επίτιμο προσκεκλημένο. Ένα προσκεκλημένο δηλαδή που θα είναι ένας σύγχρονος καλλιτέχνης με μεγάλη πορεία στο χώρο και ο οποίος θα έχει παραγάγει έναν λόγο καλλιτεχνικό, φιλοσοφικό, ακόμα και ενοιολογικό, που θα μπορεί να δείξει μέσα από την έκθεση όχι μόνο το πώς βλέπει τον κόσμο, αλλά και το πώς δίνει νόημα σε αυτόν. Después de que este año tenemos el gusto de compartir con Gerda, que ha sido la huésped de honor del año anterior de la exhibición. Después tenemos otro cuerpo que se llama Panorama, que el objetivo es ver la mayor cantidad posible de propuestas estilísticas y aquellos artistas que están desarrollando un discurso poético sobre la ilustración. Es decir, no solamente el aspecto de ilustrar para libros de didáctica educacionales, sino libros que tocan otros temas y que utilizan nuevas herramientas digital o materiales clásicos, acuarela, pero que están innovando con las técnicas y tratamos de hacer un cuadro de un panorama de cómo y con qué están trabajando algunos artistas, cuáles son sus discursos. Esa sería otra sección, el panorama. Λοιπόν, μετά από αυτό, πρέπει να πούμε ότι φέτος συνεργαζόμαστε με τον επίτιμο προσκεκλημένο της περασμένης χρονιάς και επίσης έχουμε και το πανόραμα. Και στο πανόραμα πρέπει να φέρουμε μαζί τη μεγαλύτερη δυνατή ποσότητα διαφορετικών υφολογιών και καλλιτεχνών, οι οποίοι παράγουν έναν ποιητικό λόγο πάνω στην εικονογράφηση. Δηλαδή, μπορεί να πρόκειται για βιβλία που
ασχολούνται με διαφορετικά θέματα, με διαφορετικές τεχνικές, με διαφορετικό τρόπο που προσεγγίζουν τις ήδη παλιές τεχνικές, όπως μπορεί να είναι η ακουαρέλα, και με αυτόν τον τρόπο είναι που εισάγουν νέους λόγους, νέες μορφές λόγου. Después tenemos otra sección, son digamos otras dos secciones más, que se busca un filo temático, es decir, un concepto o una idea que sea el hilo conductor entre las propuestas de libros. Por ejemplo, el año anterior el tema era la casa. Este año es el recuerdo, el sueño y otras poesías. Es decir, este tema a mí me ayuda a encontrar una serie de artistas que a través de sus discursos están mostrando de alguna forma estos temas, lo están indagando, lo están ahondando. Sí. Και μετά έχουμε άλλο ένα τμήμα, το οποίο αναζητά ένα θεματικό νήμα, μια θεματική ιδέα, ας πούμε, η οποία θα ενώσει τις προτάσεις των βιβλίων. Πέρσι αυτή η ενότητα, αυτό το νήμα ήταν το σπίτι. Φέτος είναι η έννοια της ανάμνησης του ονείρου. Και έτσι αυτό μας βοηθά να βρούμε τους καλλιτέχνες οι οποίοι ασχολούνται με αυτό το ζήτημα. Y de tal forma, en la exhibición se trata de tener una museografía que albergue y permita leer estas intenciones de diferentes artistas que se expresan, que se expresan de diferentes formas. Porque la ilustración contemporánea no solamente termina en el libro, se ha amplificado o se ha mezclado o se ha contaminado con otras actividades como la street, la escultura, la música, y esta diversidad intentamos de algún modo exhibirla con una idea museográfica. El lugar es pequeño, pero intentamos tener los libros, bocetos. Και με αυτόν τον τρόπο η έκθεση μας βοηθάει να δούμε τις προθέσεις των διαφορετικών καλλιτεχνών, οι οποίοι εκφράζονται επίσης με διαφορετικό τρόπο. Επίσης, ο διαφορετικός αυτός τρόπος ενέχει και άλλες μορφές τέχνης. Μπορεί να είναι η γλυπτική, μπορεί να είναι οποιαδήποτε άλλη μορφή έκφρασης που προσπαθούμε να την εντάξουμε στην έκθεση. Και μπορεί ο χώρος να είναι μικρός, αλλά προσπαθούμε να έχουμε, για παράδειγμα, βιβλία ή κάποια εγχειρίδια. Yo aquí les explicaría o les haría... sí, así, genial. Con lo cual, una vez explicado la idea de cómo es que yo construyo la exhibición, les voy a presentar 3 conceptos que me ayudan a construir o a indagar o a examinar una ilustración contemporánea. Y son 3 conceptos muy simples que todos tenemos. Y esto con la intención de que tal vez entre nosotros que estamos aquí, ilustradores, artistas, bibliotecarios o gente interesada, tenga algún elemento que pueda acceder a una lectura mayor de la imagen. Porque yo soy convencido que en este mundo contemporáneo padecemos también de un analfabetismo visual. Και έχοντας σχολιάσει ήδη πώς στείλουμε μια έκθεση, εγώ εδώ θα ήθελα να σας παρουσιάσω 3 σημεία πάνω στα οποία μπορούμε να στηριχθούμε, ώστε να βοηθηθούμε στο πώς να εξετάσουμε μία έκθεση σύγχρονης εικονογράφησης. Και η πρόθεσή μου είναι ίσως να βοηθήσουμε τους εικονογράφους, εσάς, τους καλλιτέχνες που βρίσκεστε εδώ, να μπορέσουν να βρουν κάποιο στοιχείο, ώστε να μπορέσουν να έχουν μια μεγαλύτερη πρόσβαση στον τρόπο αυτό σκέψης. Γιατί πιστεύω ότι στη σύγχρονη κοινωνία ζούμε σε ένα καθεστώς ενός κάποιου οπτικού αναλφαβητισμού.
Y la pregunta que les haría a todos, que tendrán que hacerse, es ¿en cuántas direcciones crece un árbol? Es una primera pregunta provocativa, porque en realidad cuando nosotros pensamos, decimos hacia el cielo, en un sentido, pero tendremos que pensar que el árbol crece también en el segundo sentido hacia la tierra. Pero si vamos más allá, el árbol crece a 360 grados, es decir, en la ramificación del árbol crece no solamente hacia arriba, hacia abajo, izquierda, derecha. Y hay un aspecto que me interesa mucho, que es, hay un poema, bueno, no, perdón, gracias. Me emociona ahora. Pero normal. Και θα ήθελα να ξεκινήσω με μια ερώτηση που θα ήθελα να την κάνω σε όλους. Σε πόσες κατευθύνσεις μεγαλώνει ένα δέντρο? Φαίνεται εκ πρώτης όψεως μια απλή ερώτηση. Βέβαια, μεγαλώνει προς τον ουρανό. Αλλά σε δεύτερο επίπεδο μεγαλώνει και προς τα κάτω, προς τη γη. Σε ένα τρίτο επίπεδο μεγαλώνει σε 360 βαθμούς 360 μοίρες γύρω από τον εαυτό του, με τις διακλαδώσεις δεξιά-αριστερά. Και κάτι ποιητικό. No, no, está bien. La otra. Es que quería la otra. Bueno, la idea es que quiero decir que hay otro aspecto muy interesante que es lo que no vemos en la imagen, pero que imaginamos. Y ahí hay un centro, un núcleo creativo y de lectura que contemporáneamente es lo que se está abordando. Και υπάρχει και κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Είναι αυτό που δεν μπορούμε να δούμε στην εικόνα, αλλά το οποίο φανταζόμαστε. Και αυτό δίνει τον δημιουργικό πυρήνα, τον οποίο θέλουμε να προσεγγίσουμε. Bueno, aquí me dice un poco eso. Había mostrado dos imágenes. Una imagen porque sabemos que hay una intención histórica en el ser humano en la construcción de imágenes. Es decir, en este ámbito al cual pertenecemos todos nosotros, el ser humano siempre ha intentado hacer en la imagen algo más allá de lo que vemos. Αυτό που θέλουμε να δούμε εδώ είναι ότι υπάρχει μια ιστορική πρόθεση εντός του ανθρώπινου όντως να κατασκευάσει μια εικόνα. Δηλαδή υπάρχει αυτή η πρόθεση του να κάνεις μια εικόνα κάτι μεγαλύτερο από αυτό που βλέπεις. Y por eso había presentado la imagen mítica del mito, donde esta mujer enamorada, cuando su amoroso va y lo intenta detener, inicia a dibujar su sombra, intentando retenerlo, que es como el artista intenta crear una imagen. Και γι' αυτό λόγο είχα χρησιμοποιήσει την μυθική εικόνα αυτής της γυναίκας που όταν την εγκαταλείπει ο εραστής της, ξεκινά να ζωγραφίζει τη σκιά του ως έναν τρόπο να το κρατήσει κοντά της. Και αυτό ακριβώς είναι η κατασκευή των ιδεών που και ο καλλιτέχνης μπορεί να ξεκινήσει. Pues, ayúdame. ¿Cómo se dice andar antes? Prima. ¿Cómo? Si le puedes decir πριν το προηγούμενο, que se puede andar antes. Ραφαέλα, πήγαινε στην προηγούμενη εικόνα. Que sería más fácil si me voy para allá. Se ve. Bueno, la que antes, Es la imagen... Anterior. Λίγο πιο πάνω. Anterior. Αυτό. Anterior. Λίγο πιο πάνω. Anterior. Λίγο πιο πάνω. Anterior. Eso. Es esta la imagen. Es esta la imagen. El ilustrador es ese que intenta retener algo que no se ve de la imagen. Y eso es algo importantísimo en la construcción de imágenes. Sí. Αυτή είναι η εικόνα και αυτό είναι που θέλουμε να πούμε εδώ, ότι ο εικονογράφος προσπαθεί να κρατήσει κάτι από την εικόνα το οποίο δεν φαίνεται τώρα πια και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Bueno, gracias. Y no voy a hablar de este esquema. Este esquema es un esquema personal que yo he construido que me explica a mí la naturaleza de la imagen.
Es una provocación porque en realidad no es que vaya a explicarlo, pero lo que quiero mostrar es que intentamos explicar algo que es casi inexplicable, que es indecible. Και αυτό είναι ένα προσωπικό σχήμα το οποίο έχω κατασκευάσει για να μπορέσω να εξηγήσω την φύση της εικόνας, τον ίδιο μου τον εαυτό. Δεν θα εξηγήσω ακριβώς τι αντιπροσωπεύει το κάθε στοιχείο, αλλά θέλω να δείξω ακριβώς αυτό, ότι προσπαθούμε να εξηγήσουμε τον εξήγητο, να πούμε το ανίποτο. Ecco, con lo cual aquí hay otro concepto. El primer concepto que a mí me interesa mucho compartir con ustedes, que es la imagen imaginada. ¿Cómo se traduce esto? Φανταστική εικόνα. Η πρώτη έννοια που θα μοιραστώ μαζί σας είναι η φανταστική εικόνα. No hay el juego de palabras en griego. No se mantiene. Ah, no se mantiene. Bueno, ¿lo puedes explicar? Es decir, sí. la imagen... Αλλά υπάρχει, στα ισπανικά ακούγεται λίγο πιο νόστιμο, γιατί έχουμε και το λογοπαίδιο. Es muy sencillo. ¿Qué vemos acá? Díganme, o piensen, ¿qué ven acá? La primera cosa que ven. Τι βλέπουμε εδώ, το πρώτο πράγμα που σας έρχεται στο μυαλό? Una flor. Ok, una flor. ¿Qué es? Segunda pregunta, ¿qué es? Τι είναι? Τι ακριβώς είναι? Son las partes de la flor. Vayamos más a esta idea que intento explicar. Aquí lo que hay son líneas, manchas. Αυτό που βλέπουμε είναι γραμμές, είναι υλικό. Que puede significar la reproducción de una imagen que representa una flor, pero que el artista habla de una casa. Αυτό που βλέπουμε είναι υλικό το οποίο μπορεί να αναπαριστά την εικόνα ενός λουλουδιού, αλλά που ο καλλιτέχνης χρησιμοποιεί για να μιλήσει για το σπίτι. Con lo cual, tenemos que entender que la imagen, es decir, nosotros pensamos que la imagen es solamente la superficie, pero abajo de la imagen hay una cantidad de espacio en el cual el ilustrador, a través de recursos, vincula elementos y eso es lo que podríamos leer y eso es lo que un pequeño lector ejerce su derecho creativo para interpretar. Y aquí una palabra en griego que es ékfrasis. Muy bien. Que es un evento que todos tenemos. Ναι, και αυτό ακριβώς θέλουμε να δείξουμε εδώ, ότι η εικόνα είναι μία επιφάνεια και κάτω από την οποία βρίσκεται ένας χώρος που αποτελεί για τον καλλιτέχνη, για τον εικονογράφο, μια ευκαιρία να συνενώσει τα διαφορετικά υλικά και με τη σειρά του για τον αναγνώστη να τα ερμηνεύσει. Και εδώ έχουμε και την ελληνική λέξη έκφραση. Otro ejemplo que sería más claro, porque evidentemente el poeta, el artista, el escritor sabe decir de mejor forma las cosas. Hay un texto de Italo Calvino que son Ciudades Invisibles. El punto central es que hay un viajero que visita una ciudad, que después cuenta al rey cómo es la segunda ciudad. Pero el rey imagina lo que este viajero está contando, la tercera ciudad. Esta sobreposición de ciudades es el concepto de la imagen imaginada. Las imágenes invisibles de la imagen. Και τώρα, ακόμα ένα παράδειγμα, ίσως για να γίνει λίγο πιο σαφές. Υπάρχει το βιβλίο του Ιτάλο Καλβίνο, «Αόρατες πόλεις». Σε αυτό ένας ταξιδιώτης επισκέπτεται μια πόλη, αυτή είναι η πρώτη πόλη, και λέει την ιστορία του πώς ήταν η εμπειρία του εκεί. Αυτή είναι η δεύτερη πόλη, σε ένα βασιλιά. Ο βασιλιάς με τη σειρά του αντιλαμβάνεται αυτή την ιστορία και αυτή είναι η τρίτη πόλη. Και όλες αυτές οι πόλεις που προστίθενται η μία στην άλλη, είναι ακριβώς αυτή η έννοια της φανταστικής εικόνας.
Aquí, por ejemplo, vemos dos artistas, uno de los que tenemos presentes aquí, a Jesús Cisneros, el maestro, y a, bueno, a un artista francés. Aquí vemos dos ejemplos muy claros de dos ciudades que tienen posibilidad de lectura. Y en esa posibilidad de el uso del material, del color, de la textura, de la atmósfera, del bloque, de la forma, construyen la ciudad y lo invisible de la ciudad. Es que tengo que... Και εδώ έχουμε την περίπτωση δύο καλλιτεχνών, άλλο ένα παράδειγμα με δύο εικόνες, το οποίο θα καταστήσει ακόμα πιο σαφές αυτό που λέγαμε. Έχουμε δύο πόλεις, λοιπόν, με μεγάλη δυνατότητα αναγνώσεων. Αναγνώσεις που μπορούν να στηριχθούν στη διαφορετική μορφή, στο διαφορετικό ύφος, στα διαφορετικά υλικά, στα διαφορετικά χρώματα και οι οποίες κατασκευάζουν διαφορετικές πόλεις και κατασκευάζουν το αόρατο. Hay otros conceptos que a lo mejor no nos da tiempo de revisar, pero la idea es que quisiera compartir con ustedes estas herramientas que ayudan a ver de otra forma las miradas de los artistas. Υπάρχουν και άλλες έννοιες που ίσως δεν μας μένει χρόνος για να το δούμε πιο λεπτομερώς, αλλά η βασική ιδέα είναι ότι ήθελα να μοιραστώ μαζί σας αυτά τα εργαλεία, τα οποία βοηθούν να δούμε με διαφορετικό τρόπο την οπτική των καλλιτεχνών. Que es parte de mi trabajo en la conjunción de artistas en una exhibición. No solamente lo que muestran, sino esa luz invisible que hay abajo de las imágenes. Και αυτό είναι και ένα μέρος της δουλειάς μου όταν στείνω μια έκθεση. Δεν είναι μόνο το να φέρω μαζί καλλιτέχνες που κάτι θέλουν να εκφράσουν, αλλά και οι οποίοι κατασκευάζουν ένα λόγο μέσα από τις εικόνες. Y algo muy bello, porque las coincidencias son bellas, las actitudes son bellas. Un mito de origen griego, ¿no? Que además tenemos aquí el templo, tenemos tantos templos acá, en la ciudad de los templos, ¿no? No hay falta. No hay falta de... No hay falta, no hay falta. Y hay un origen social, histórico, filosófico del artista. Es decir, los que son ilustradores, los que son creadores de imágenes, los que son, bueno, los que se dedican a crear imágenes, que es el augur. Augur. Augur, el que augura, el que vaticina, sí. El que ve más allá. ¿Hay una palabra? Ιωνός. Ιωνός, bellísimo. Λοιπόν, υπάρχει και κάτι το πολύ ωραίο, μια όμορφη σύμπτωση που βασίζεται σε έναν ελληνικό μύθο. Έχουμε και τόσους πολλούς ναούς εδώ. Έχει λοιπόν απαρχές στη φιλοσοφία και έχει να κάνει με τον καλλιτέχνη, με τον ζωγράφο, με αυτόν που δημιουργεί εικόνες και έχει να κάνει με τη φιγούρα που στα ισπανικά ονομάζεται Augur, στα ελληνικά είναι ο αντίστοιχος Ιωνός, που βλέπει μπροστά. No sé si conocen, aquí es muy, bueno, imagino que sí, tienen que conocer el mito del Augur. Και ο μύθος του Ιωνού, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε εδώ. Sí lo conocen. ¿Lo conocen? El Augur, es de aquí, griego. ¿No? Qué pena. Bueno. El asunto es que el Augur, que es padre del artista, andaba a una acrópoli, a un montículo, y cuando la gente no sabía ver lo que venía, andaba con el augur. O sea, si un enamorado quería saber si regresaba la amorosa, si el hijo estaba perdido, si tuviera un problema, iba con el augur y le decía, quiero saber mi suerte, ver algo más allá. Y el augur trazaba un rectángulo en el cielo. Y el rectángulo es muy parecido a la hoja donde el creador ilustra. Sí. Και ο Ιωνός είναι ο πατέρας του καλλιτέχνη. Πήγαινε σε μια ακρόπολη, ψηλά σε ένα βουνό, και όταν υπήρχε κάτι που δεν έβλεπαν οι υπόλοιποι,
μπορεί να ήταν κάτι καθημερινό σε σχέση με την ερωτική ζωή τους, για παράδειγμα, εκείνος μπορούσε να το δει ζωγραφίζοντας ένα τετράγωνο στον ουρανό και ένα, παραλληλόγραμμο που μοιάζει πάρα πολύ με το φύλλο του χαρτιού. Puede pasar, ¿no? Y dependiendo de cómo cruzaban las aves ese rectángulo, había un significado del futuro, como el ilustrador, que a veces inicia bocetando sin saber cuál es la forma que está buscando hasta que la ve. Και ανάλογα με το πώς κινούνταν τα πουλιά, αυτό είναι η ιονοσκοπία στα ελληνικά, μπορούσε να βγάλει κάποια συμπεράσματα για το ερώτημα που αναζητούσαν. Y algo que es muy bello, justamente, templo, que es ese rectángulo que trazaba el augur, proyectado a la tierra, es el rectángulo del templo donde hay otro tiempo, es decir, no el cotidiano, no el que yo voy, me pierdo, es un lugar sagrado, como cuando uno se enfrenta a una hoja y con ese tiempo cambia la forma de ver. Και αυτό το τετράγωνο που σχεδιάζει στον ουρανό θα μπορούσε να είναι το τετράγωνο το οποίο αντιστοιχεί στη μορφή του ναού. Ο ναός ως ένας ιερός χώρος που αντιστοιχεί επίσης και στο φύλλο του χαρτιού, το οποίο μπορεί να αλλάξει την οπτική γωνία. Concluyendo un poco la idea, ¿cuántas formas tiene el creador para ver? Les pregunto a ustedes. Και συνοψίζοντας τώρα, σας ρωτώ, πόσες μορφές έχει ο δημιουργός προκειμένου να δει? Πόσες μορφές όρασης μπορεί να διαθέτει? Porque, atención, el creador, como un ser humano, trabaja con la memoria visual. Y cuando trabaja única y exclusivamente con la memoria visual, está prisionero a una superficie, porque va a ver solamente lo que se ve. Y uno tiene que profundizar la imagen, eso que no se ve, para sacarlo a la luz y contemplar lo que no se ve de la forma, del objeto, de la figura. Γιατί προσοχή. Ο δημιουργός βασίζεται, όπως και όλοι οι άνθρωποι βασιζόμαστε, στην οπτική μνήμη. Και όταν συμβαίνει αυτό, είμαστε δέσμοι της μνήμης, δέσμοι του τι βλέπουμε. Όμως αυτό που θέλουμε, προκειμένου να εμβαθύνουμε, είναι να βγάλουμε από αυτό που βλέπουμε εκείνο που δεν είναι ορατό. Να το βγάλουμε στο φως και να μπορέσουμε να συλλογιστούμε πάνω σε αυτό. Alta. Πίσω, πίσω. Più. No, più avanti. Come si dice più avanti? Después, Más adelante. Μπροστά τώρα. Αυτό. No, no. Αυτό. Più. Πιο. Aún. Πιο πολύ. Más. Κι άλλο λίγο. Κι άλλο μπροστά. Más. Κι άλλο λίγο. Una Κι otra. άλλο. Κι άλλο. Όχι, εδώ. Porque, es decir, yo estoy seguro que todos ustedes, en la lectura de imágenes o en la creación de imágenes, no tendrán problemas para dibujar un árbol o una casa o una persona. Γιατί είμαι βέβαιος ότι στην ανάγνωση της εικόνας όλοι σας δεν θα έχετε κανένας από σας δεν θα έχει πρόβλημα να ζωγραφίσει ένα δέντρο, ένα άτομο, ένα σπίτι. Pero si yo les preguntara, ¿cómo dibujarían, cómo crearían el recuerdo olvidado de la sombra de una nube que no existió? Αλλά αν σας ρώταγα πώς θα σχεδιάζατε την ξεχασμένη ανάμνηση της σκιάς ενός συννέφου που δεν το θυμάστε. O cuando se intenta ilustrar las cosas que están dentro del ser humano, la nostalgia, la alegría, sin recurrir a los recursos de la superficie, ese es el dilema del artista. Es eso lo que propone una gran cantidad de artistas que lo hacen, sea con el material, sea con el color, sea con la forma, porque hay un elemento importantísimo del ser humano que no depende del creador, es decir, pertenece a todas las personas, que es
la figuración. Todos nosotros, cada uno de los que estamos aquí, necesitamos tener una figura del mundo, de lo que somos. Si no, no existimos. Y eso es el espacio del artista. Ναι. Γιατί να μπορέσουμε να κατασκευάσουμε σε εικόνες συναισθήματα όπως είναι η νοσταλγία, είναι κάτι για το οποίο είναι απαραίτητο να τρέξουμε στις περασμένες μεθόδους. Και αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, όχι μόνο του εικονογράφου, αλλά και του ανθρώπινου όντως. Είναι ένα πρόβλημα πολύ σημαντικό, το ότι κατασκευάζουμε εικόνες και βασιζόμαστε σε αυτό. Όλοι μας πρέπει να έχουμε αυτές τις εικόνες ταυτόχρονα. Terminaría así la idea general para no extenderme demasiado en la forma de ver, en la selección de imágenes, en la selección de artistas. Hay un concepto de un filósofo muy interesante que habla que la imagen es como una máscara mortuoria. Και θα τελείωνα τον εξής τρόπο όσον αφορά την επιλογή των καλλιτεχνών και των εικόνων. Υπάρχει μια σημαντική φιλοσοφική έννοια που λέει ότι η εικόνα είναι σαν νεκρικό προσωπείο. Y hablamos de ilustración para niños, ilustración publicitaria, art street, escultura. Es decir, esto no pertenece solamente a una forma de hacer ilustración. Hablamos de cualquier tipo de ilustración. Και μπορούμε να μιλήσουμε για οποιαδήποτε μορφή εικονογράφησης για παιδιά, για διαφημίσεις, για καλλιτεχνικούς σκοπούς. Δεν περιορίζεται σε ένα τύπο εικονογράφησης. Y el concepto es muy claro, porque cuando nosotros intentamos retener a ese ser vivo, había un mecanismo que cuando moría se le hacía una máscara facial para retener un poco de aquella persona. Γιατί υπάρχει μια πολύ καθαρή έννοια όταν πέθαινε κάποιος άνθρωπος, για να μπορέσουν να συγκρατήσουν την εικόνα του, έφτιαχναν μία μάσκα ώστε να μπορέσουν να διατηρήσουν ένα κομμάτι τουλάχιστον αυτού που ήταν όσο ζούσε. Pero si nos damos cuenta, la máscara mortuoria es solamente la superficie de una topografía de algo vacío, donde ya no hay vida. La vida está en otro lado, en otra superficie. Αλλά αν το σκεφτούμε λίγο παραπάνω, το νεκρικό προσωπείο δεν είναι τίποτα άλλο παρά η επιφάνεια μιας άδειας τοπογραφίας, στην οποία δεν υπάρχει ζωή. Η ζωή είναι κάπου αλλού. Y esto es cuando uno se mete en práctica a ver tantas imágenes, empieza a distinguir entre imágenes superficiales y a empezar a entender o a comprender la superficie del artista con algunas imágenes. Y esto es el eje central en la selección de las imágenes. Y yo terminaré con esto. Hay una frase que yo utilizo mucho que es de Eliot, de un poeta, que... ¿Espero? ¿Te lo digo? Es esta. Es esta. Como quieras. Sí, sí. Es esta. Es esta. Que la poesía, como la ilustración, antes de que la comprendemos, puede ser entendida. Y ahí hay dos aspectos muy interesantes que comprender y entender son dos cosas diferentes. Como la música. Ya no digo más. Και λοιπόν, βλέποντας τόσες πολλές εικόνες, αρχίζω να διακρίνω ανάμεσα στο επιφανειακό και στο υπέδαφος της εικόνας. Και αυτός είναι ο βασικός άξονας για την επιλογή των εικόνων, των έργων σε μία έκθεση. Και κλείνοντας, υπάρχει μία φράση του Έλιοτ που βλέπετε εδώ, το ότι η αληθινή ποίηση μπορεί να επικοινωνήσει προτού να γίνει κατανοητή. Και αυτή η διάκριση μεταξύ επικοινωνίας και κατανόησης είναι επίσης πάρα πολύ σημαντική, όπως συμβαίνει και με τη μουσική. Y bueno, terminaré invitándolos a hacer el recorrido de la exhibición Illustro Days, haciendo este ejercicio de lo que ven y
de lo que llegan a escuchar de aquello invisible que el artista ha escrito o tal vez no ha escrito. Así que muchas gracias, gracias a ti, gracias a ella por el cambio de... y gracias a ellos por la paciencia, que no sé si a lo mejor están un poco dormidos. Bueno, Και θα ήθελα κλείνοντας να σας καλέσω να περιηγηθείτε στην έκθεση στο Illustra Days και να προσπαθήσετε να το χρησιμοποιήσετε αυτό σαν άσκηση. Το τι βλέπουμε σε κάθε έργο και τι μπορούμε να ακούσουμε πίσω από το έργο, αυτό το άφατο, αν υπάρχει ή αν δεν υπάρχει, να το εντοπίσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Grazie mille, grazie mille, grazie mille. Ευχαριστώ a tutti. Wow, thank you. Thank you very much. So, are there any questions? Υπάρχουν ερωτήσεις για τον Γκάμπριελ? Καλησπέρα σας. Ήθελα να ρωτήσω ότι είπατε ότι πιστεύετε ότι ζούμε σε μια εποχή οπτικού αναλφαβητισμού. Τι εννοεί με αυτό? Quería preguntar que cuando comentó que vivimos en una época de alfabetismo visual, ¿qué quiere decir esto? El analfabetismo es cuando uno no sabe leer. Y yo lo uso para decir que también nosotros, en esta sociedad llenos de imágenes, no sabemos leer las imágenes, incluyendo artistas, incluyéndome a mí, incluyendo editores, incluyendo gente, y para eso necesitamos tiempo para contemplar las imágenes y porque leemos, pero leemos más con el recuerdo pero en profundidad yo he visto que nos cuesta mucho trabajo a la sociedad, sobre todo por la velocidad en la que vivimos. Λοιπόν, ο αναλφαβητισμός αναλφάβητος είναι αυτός που δεν γνωρίζει να διαβάζει και με παρόμοιο τρόπο το χρησιμοποιώ, ότι εμείς ζούμε σε μια εποχή γεμάτη με εικόνες, παρόλα αυτά δεν ξέρουμε πώς να διαβάσουμε τις εικόνες. Εμείς, όταν λέω εμείς, και οι καλλιτέχνες και οι εκδότες και το κοινό γενικά. Και πιστεύω ότι χρειαζόμαστε χρόνο για να μπορέσουμε να διαβάσουμε, γιατί διαβάζουμε σε μεγάλο βαθμό με βάση τη μνήμη μας. Πιστεύω ότι ο αναλφαβητισμός οφείλεται και στην ταχύτητα της ζωής μας. Any other questions? Καμία άλλη ερώτηση? Όχι? Okay, thank you. Ευχαριστώ. Grazie mille.